alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Uki Mong. Aziya zasé 17 tarík, 2 mac, 2024, Februari macor. Aziya din óilde cónibar. Kessú bidecór hóbor loiyóre, ar kessú Arkanor modé Mog bagi dua militari dormiyanor modé larái gorédde manúic ókkol mari féler, inor babote kessú hotá hoiyúm buli añí acá gorír. Ar yar baade kessú Min Aung Hlaing or torfóttun hoódde, zibá niki Mogor dórmo zibá niki falon gorér, zibá niki faní kála asé, faní kála baade militarir hókumotor modé hamot golaibó de íngilla faní kála baade cúru óibo buli hoiyóre hotá hoibór ezazot asé de Min Aung Hlaing or torfóttun hoódde yó daházar. Ar yar baade ar ziín niki Amerikanor dua Israel loiyóre Amerikanottú kessú sisbis laráir saman ókkol Israelor modé foóñsaiyé de inor babote añí onorár muúntu kiliyar goríbolla buliyóre házir óiyi. Foóila sátor modé Arkanor modé Mog bagi loi, militari loi larái gorér, Musolman fúrai zargói. Ar ziyán niki aziya, ziyán niki Mondur, tóine ziyán niki Nolboinnar Noyafara asé, éçe kissú olfo solfo manúic accíl. Kintu ehón Mog bagi loi, militari loi larái gorí bum maronor zoriya, dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor zoriya kessú manúic hóti óiye, kessú zohóm faiyé, ar zasé íngilla tin zon foijjonto mara giyé de íngilla yó riport aiccé buli hoiyóre RRI or modé riport goijjé de yó daházar. Ar e zibá niki manúic tin zon mara giyé, kintu uggúar nam Setara, 12 bosór, Setarar bafor nam óiye de zasé Habas Ahmod, 38 bosór, ar zasé íbar maar nam óiye de Laila, 28 bosór, ar uggúa zibá niki Nur Ahmod, bafor nam Zafor Alom, maar nam óiye de Somsida, ar zasé ar uggúa mara giyé de íbar ítarar nam óiye de ar uggúa Dilara, boc óiye de zasé 23 bosór, ar zasé íbattú uggúa bacca accíl, bacca óiye zasé zohóm háiye, mori no zagói bacca uwá, maa uwá mara giyé, bacca uwá zohóm háiye. Ar zasé, kintu kessú hátiyar maronor zoriya kessú manúic zohóm faiyé buli hoiyóre kessú asé de Ruáingga ókkole hoiyé de yó daházar. Ehón tará fara iri gór iriyóre, baáire gaththí buska loiyóre, neeli zargói de ottór modé Bormar Min Aung Hlaing or torfóttun taráre rukí faittó, taráre hoói faittó, tuáñra asé de Ruáinggare dukkó nodiyó, nozolaiyó, eén hoói faittó de thaim modé tará aró Mog bagi loiyóre militari loi larái gorédde no, nizor asé de kominore furaibólla buliyóre Arkanottún manúic ókkole assús zahér gorér buli hoiyóre añáráre kessú maincé zanaiyé de yó daházar. Ar ehón ziyán niki Busidongor lamattún Fuimali, Sindong, Haltirafara, ar íngilla Hommurafara, Alisong, ar ziyán niki Sabidong, ar íngilla Zeidong asé, éçe kessú asé de Ruáingga inore zasé, kessú manúic ókkolore ítarare ehón gat gorí táibolla buliyóre Bormar zalem terrorist, ziín niki Arkan Army Mog bagi asé, ítarar torfóttun kessú manúic ókkolore huciyari dedde íngilla yó daházar. Ehón manúic ókkol nize háito nofar, nize soilto nofar, nize finto nofar, Mog bagire thiañ nodile dóri dóri loizaiyóre mari féledde íngilla yó daházar. Ar ziín niki añárar bairor decór modé ziín niki dhoóñr dhoóñr ókkol, lidar ókkol asó, Nizor fet bóraile noóibo, nizor egana ucíre saile noóibo. Ar hodún tuáñrar dhíkka hodún koum hodún Arkanor modé jenosaidor bútore asé dé iínoré kessú nizorar zefottún, nizorar rotor fucáttun kessú modot goró. Tará onorár uzu sai táikke, onorá zodi taráre théli dó dódi gile, tarár honó tai nai buli hoiyóre kessú Arkanor torfóttun hoódde yó dahá zar. Aziya añára Arkanottú Bangladecór modé ziín néki 12 lakor uore ziín néki manúic ókkol accíl, e Bangladecór modé jan basaibólla buli óre accíl de ottór modé Bangladecór gobamente sorhare nizor thiañre thiañ nosa, dónore dón nosa, tarár fiçor uore, bugor uore zaga diyé, zobin diyé, asóro diyé, tarállai añárar torfóttun welkam zanaiyí, cúkuriya goijjí. Ehón Bangladecór modé ziín néki Ruáingga asé, tarár januore sikiuriti nái, januore sef nái, ítarar hefazot nái de yíanolla buliyóre kempor manúic ki Arkanor gín cóibo, ki Bangladecór gín cóibo, ingilla manúic hodún kessú sintaye, ar kessú biyaramot fori zargói, kessú mori zargói, ar kessú hálot zai mori zargói, kessú samila Malaysia zai, Indonesia zai mori zargói. Étalla hoóidde báiyain, añára ziín néki ektivist ókkol, tuáñra ziín néki bair decór modé asó, Arkanollai kessú zeddúr faro eddúr musáda goró. Aziya yó ehón Min Aung Hlaing-e ziín néki plan loiyé, iínor babute kessú hotábattára ingila onzomor torfóttun tarár faní kélar babute, yar fore zaiyóre kessú hókumotor militerir hamot góla foribó buli hoiyóre yó hoódde yó dahá zar. Yar baade ar paçor modé ehón kessú ar Amerikanor dua Israilor, Amerikane Israilore bol dedde yíanor zoriya ar Amerikanor torfóttun Israilore dhoóñr dhoóñr bum ókkol, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, niukiliyar ókkol, ar ingilla uottú hámla gorí fare de, meçir bútottu hámla gorí fare de ingilla sisbis Israilor donor zoriya Yomonor modé aziya bicí zuddó soille, larái goijjé de eçé, Yomonor torfóttun 20 zonor uore mora giyé, ar zasé Israilor torfóttun 35 zon moijjé buli hoiyóre añárar uggúa báiye riport goijjé, añáráre zanaiyé. Íbar zana motafik aró bout kessú Israilor fous ókkol mora giyé de ingilla yó dahá zar. Ehón ítarare modot gorér, ar ingilla Dubaiye zasé, ar ingilla Katare kessú bol dedde yó, Israilore fokké zaiyóre kessú bol dedde yó dahá zar. Ar tará ehón tarár loi larái goríbolla buliyóre Amerikanor torfóttu Yomon loiyóre ehón tará ekcen loór, furafuri zeddúr ekcen lowa forer eddúr loi zaibou buli hoiyóre tarár torfóttun esthetment ekkán bair goijjé de, eçe bútore tarár midiyarttú zanai giyé. Ar ehón Yomone hoódde, zeto larái goríba goró, tuáñra zeto súro saman loiba lo, añára kintu tuáñra zetodin Gazat uddá Falastinor modé zetodin larái bondó goró, etodin foijjonto tuáñra loi añára así buli hoiyóre, zibá niki Yomonor president asé, ibár torfóttun hoódde yó dahá zar. Ítarare sári sári zuab dedde ingilla yó dahá zar. Ar Irake, Irane zasé, Irane yó hoódde, tuáñra añára loi zodi se bazito soddo óite gile, tuáñra sis íinoré añára forba nogorí buli hoiyóre Iranor razaye hoódde ingilla yó asé. Ar ehón Irane zuab dedde Israilore, tui zodi Gazar modé uddúa Falastinor modé larái bondó goillé tuáre añára honóttor modé eri nodiyúm buli hoiyóre ingilla Iranor razar torfóttun Israilor zibá niki hotá hoibór Prime Minister asé, íbare ingilla kolor maiddome zanaiyé de yó dahá zar. zettór modde dómki ókkol zettór modde der, ehón Israil beci norom ói giyé goi, hálor modde lamile fúñth uça foré. Fúñthin faní bazile fúñthin ki táke? Norom táke. Iran eddúa Yomonottú zettór modde dómki ókkol Israiloré diyat asé, Amerikaré diyat asé, Israilor zibá niki ministar asé, íbar torfóttu añára ingille óile de añára nize baze komzur ói zaiyum boi, nize baze dec za asé mani dóngco ói zaibou goi buli hoiyóre, íbaye kessú midiya ókkolore ingilla riport de diyó dahá zar. Ar yar baade kessú ar añárar 45 raitottún ar ingilla Bormar bútore ar UNHCR ottu dua OIC ekkán uggúa boiçók óiye de eri bútore, aziya zibá boiçók óiye íbar modde kessú Ruáingar baabute mocora goijjé de ere kessú repatriation goríbolla buliyóre furafur sáñt dibo buli hoiyóre 45 raitottún ar OIC ttún modot gorí zaibo buli hoiyé de ingilla yó dahá zar. Ar tará ziín niki modot goríbo hoiyé, ín za asé repatriation zetókkunor modde niki repatriation Bangladecóttu Ruáingaré wafes Arkanor modde defán foijjonto añára sáñt tákiyum buli hoiyóre ar OIC ttú dua 45 raitottún ingilla hoódde yó dahá zar. Ar ítara aró ingilla Bormar hókumotoré ingilla aros goijjé, tuáñra Bormar Arkanor modde zuddó larái zodi notíya goróddo de gile Arkanor hálot bicí hóraf óibo buli hoiyóre ingilla 45 raitottú hotá hoibor zibá ezazot asé íbar torfóttun hoódde yó dahá zar. Añárar hóbororé saiyó de yíanolla buliyóre añárar torfóttun onoráre cúkuriya. Añára aijjar onoráre beggúnoré añár torfóttun cúkuriya. Ar faille onorá añár YouTube channeloré subscribe goijjó, notun notun update faito mone hoóddo de gile onoráre añára tuli diyum buli hoiyóre añára acá gorír. Muúmikká zeddúr fari eddúr tuli aní onoráre zanai dibollái añárar torfóttun ingilla entazar gorát tákiyum. Assalamu alaikum.